Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu báiyain, aijja hodin háziri alok alok hóbor loi, ar beci zoruri hóbor loi házir, háziri Iranor babote beca beci zoruri riport aiccé muúntu. Amerikar asóliyotoré buzá giyé báiyain. Amerikar asóliyot muúntu aiccé, onorá Iranor riport hoibar somot Amerikar asóliyot ze aiccé, muúntu aiccé, onorá explain goijjum. Tóu báiyain, háziri onorá kintu foila cúruttu añí Folostin loi ar Gazar loi taallukot gorí de hóbor ziín asé íinoré hoiyum. Tóu báiyain, hás gorí ore Gazar hálot beca beci hóraf. Onorá só riport mutabek, Al Jazeera riport mutabek, eilla ziín ICU asé, mani eilla biyaraimma ókkol asé, ziínoré ehón hospital mazé bótti goijjé de ICU mazé asé. Tóu báiyain, hás gorí ítarar hálot beca beci risk, mani zindigi loiyóre moot loiyóre kélar de endilla óigiyoi. Mani ítara báiyain zindigi de moot loi kélar, mani ze honó thaimor mazé báiyain ítara duniyaittún cóhid ói zai fare, kiyólla hoilé ére dabai ocúd mazé ítara kintu hospital loi giyé, ICU mazé loi giyé, thík asé, kintu ICU mazé ziín lage uggúa manúicoré, biyaraimma uggúa gáhil manúicolla ze ciccín zoruri, e ciccín bilkúl nofanor zoriya. Tóu báiyain, ehón Israile ziín hámla ókkol gorér, hámla gorér, manúic ókkol gáhil ódde asé, mara zadde asé. Tóu báiyain, kintu muúntu dabai ocúd gorí nodonor zoriya ehón hospital ókkolor mazé beca beci sis bisor zorurot óiye, kintu Israil bilkúl goilto noder. Israil tura mura duniyaré deháibolla buli kessú manúic ókkol goilto der, kessú neilto der. Íin duniyaré deháibolla buli zedún ceasefire mutabek accíl, edún noder. Hánayo, hána truck ó, 600 truck foijjonto eilla ceasefire mutabek hotá accíl, kintu Israile tura gorí ore goilto der de. Endilla 100, gura dhil fura zagói de 100 truck ódde goilto noder. Tóu báiyain, Gazar mazé 2 miliyonor uore foijjonto manúic asé, 2 miliyonor uore manúic óile báiyain gura 23 lak na 24 lak Gazar mazé manúic asé. Israile tóu bout manúic lak 2 lak mari félaiye. Buzó né, mari félaile ar zun asé báiyain, untá asé, kessú moot de, moot loiyóre de zindigi loi kéla de endilla, mani gáhil hálotot asé. Tóu báiyain, hás gorí íinoré beca beci hoctó zargói. Ar hána fina loi zun báiyain cúndor gorí mani gom asé, kintu ítara óde hána fina loi sailé ítara beca beci hoctor mazé óde báiyain ítara lac uddé. Tóu báiyain, hás gorí arekkán hóbor óilde Africa Unionor zibá chairman asé, Afrikar, fura Afrikar zibá chairman asé, íbar torfóttu hoiyé de mani Israilottú mani Union Commission asé, íbar torfóttu hoiyé de chairman. Tóu báiyain, hás gorí ore hoódde mani Israile ziín ki ókkol goré, manúic ókkolore mari félar Gazar mazé. Gazar mazé manúic ókkolore ziín Israile marat asé, lagatar marat asé, iínoré bon gorá foribó hámaka. Iínoré hámaka bon gorá foribó, en hoiyóre hoiyé báiyain, íbar torfóttu hoiyé. Hámaka bon gorá foribó. Yá baade íbar torfóttu hoiyé de, mani, uggúa resolution pass gorá foribó. Global, mani, ziín fura duniyair mazé ehón mamala ókkol soler, íinolla buli ore uggúa alok gorí, boitók gorí ore, e fura duniyair mazé ziín hálot ókkol soler, íinolla problem ókkol soler, masala Folostinor gán loi cúru gorí, aró zendilla zendilla soler de asé, bekkúnoré bon goríbolla buli ore añárattún bekkún mani ki gorá foribó, uggúa global conference gorá foribó, resolution pass gorá foribó, en gorí báiyain Afrikar zibá kessú asé, chairman asé, fura Afrikar, íbar torfóttu hotá yíanoré hoiyé. Mani Folostinor mara ziín asé, manúic ókkolore mari félar de asé lagatar, íinoré bon gorá foribó. Yá baade añárattú bekkúnottú mili ore uggúa resolution pass gorá foribó, zibár zoriya fura duniyair mazé zendilla ze hálot ókkol soler de asé, íin bon óibolla buli en gorí hoiyé. Tóu báiyain, hás gorí ekkán beci zoruri hóbor báiyain, kiyólla hoilé báiyain, onorá só, sairgúa manúic onorá ziín dekóra, insán, iín óilde Yuhudi. Israilor báiyain zibá Shin Bet, mani Musador dhoóñr dhoóñr báiyain, iín ki hoór né, mani uggúa dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol accíl diya, Musador. Zibá giya asé Israilor, ila, zibá jasusi group asé, íbar báiyain ki ókkol, chief ókkol. Tóu báiyain, ítara sairzonoré Israile tóu masala yar age Prime Minister torfóttu ila nelai di félaiyé, nelai di félailé báiyain ítara kiyólla nelai diyé hoilé, ítara hoódde 7 October 2023 or mazé zibá Hamase hámla goijjé de asé Israilor mazé, zibár zoriya manúic ókkol mara giyé, Yuhudi ókkol mara giyé, 1200 lóti mara giyé no, onorá hoó faro. Tóu íba hoódde íba Netanyahu zoriya óiye de. Íba hás gorí óiye de, mani 7 October or mazé ze mamlagan óiye, yían sirif Netanyahu zimmadar, yíanor zimmadar Netanyahu. Tóu báiyain, ítara hodún dhoóñr dhoóñr jasusi commander báiyain. Ítara hoói fare bóle báiyain. Israile hoói fare. Israilor jasusi neta ókkol, group ókkol ítara hoói fare Hamase hámla goríbo de yían. Tóu Hamase hámla goríbo de yían hoói fari baade yó, Hamase toiyari goré de yían hoói fari baade yó. Tóu báiyain, ítara ze giya ókkol asé, jasusi chief ókkol asé, mani ítara Musade, Shin Bete yían haré zanaiye, Netanyahuré zanaiye. Hamase toiyari gorér, mani hámla goríbolla buli, añárattú yá ki gorá foribó. En hoiyóre, ki gorí hámla no óibar agor hotá hoóidde báiyain. Toi hoiyé, hoiyé mottor itte ki hoiyé? En kessú noóibo, en hoiyóre báiyain itte ki goijjé? Eilla foñddi félai, foñddi, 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 hámla goríbar kessú din agottún hoiyé bóle bái. Yían yó ki no goré, kiyá no goríbo. Hámla zedin goríbo, édin hoi fare bóle bái, Netanyahu hoiyé. Édino, te bái ze zagattú hámla goríbo, é zagar mazé Israele Gazar elaka, mane bordaror mazé Israele ki ókkol, fous ókkol ki no goré, mane no de. Kiyólla Hamase zud gorí hámla gorí fare mane agottú. Te Hamase zud gorí hámla goillé mottor uggwá dhoóñr jong, Netanyahu ite dhoóñr uggwá mane jong ki goríbo, félai félaibo, ba ite ki tákibo, rajnitit tákibo, prime minister boni tákibo. Te bái házire zin, onorá só zin former Shin Betor ki ókkol asé, onorá manúic ókkol asé, ítara hoódde 7 Októbor mazé hámla goijjé, ze luksan ín aijja ze mamala gín soler, ínor zimma óilde sirif Netanyahu en gorí bái tará torfóttu hoiyé. Te bái házire onoráre Iran loiyóre Amerikar loi beci zoruri hóbor zin asé, índor hoiyum, yá bade bái Caina loiyóre Amerikar loi zin beci zoruri hóbor, international hóbor, dhoóñr dhoóñr, índor hoiyum. Te bái házire goríyore Amerikar torfóttu, Amerikattú uggwá proposal diyé Iranoré, Iranoré hoódde mane proposal ibá zilla din lazim mano dil hámla no goijjum, noile hámla goijjum. Te bái házire Irane bái proposal ibá reject goijjé. Proposal ot ki ki hoiyé dé, yían sai. Te bái házire hoiyé dé, 5 bosóror bútore, 3 bosór yá to 5 bosór. Mane 5 bosóror bútore hoiyé na ekbar, 5 bosóror bútore uranium zin asé, íinoré hótom gorí féla foribó, honíkkáre de féla foribó, uranium bekkín zedin asé. Tobe yá bade lamattú hoódde sirif 1.5% rakí faribó. 1.5% rakí faribó, Iranttu uranium asé ho percent. Report mutabek Iranottún 400 kilogram foijjonto uranium asé. Íinoré percentage hísabe hísab goillé 60% foijjonto Iranottú uranium asé. Amerika hoódde kintu sirif 1.5% uranium rakí faribó dé Irane. Aró 60% ottú 1.5% zailé aró hodún, zedún 50, 8.5%. Tobe sirif édun uranium Irane rakí faribó dé, 1.5% rakí faribó dé, 60% ottú 1.5% rakí faribó, ar ki bekkín hótom gorí féla foribó, en hoiyóre bái Amerikar torfóttu hoiyé. Tobe házire yíanor bodolar mazé Amerika ki goríbo dé? Irane uranium bekkínoré hótom gorí félailé, Illa gorí deal gorí dile, proposal mani dile, toi Amerika ki goríbo? Amerika hoódde, añára hoódde Iranor zin sanction lagaiyé dé asé, block lagaiyé dé asé, ín ekkán dó no tulim, hoódde Iranor ín tákibo, añára sirif hámla no goijjum dé. Deikkó no báiyain, hol hoçé só, sirif hámla no goijjum dé. Mon mat Iranor uranium zin asé báiyain, Amerika keén sail gorí hótom gorí félaibo só, yá bade Amerika hoódde añára Iranor uore honó sanction no laijjum, honó block no laijjum, añára sirif hámla no goijjum dé. Bodolar mazé, mane Irane 400 kilogram uranium báiyain hótom gorí félaibo dé, añárar bodolar mazé bóle Amerika sirif hámla no goríbo dé, bóle ar kessú goríbo dé no. Irane hoódde añára sirif uranium ore limited goijjum dé, añára hom goijjum dé. Ebbe hótom no goijjum, honíkkáre no diyum, añára bana hom gorí félaiyum. Yíanor bodolar mazé Amerika to zedin sanction lagaiyé añárar uore, bekkín hótom gora foribó, Irane hoódde. Toi báiyain, hás gorí lamba no gorí onorá ain note-tán ore hoi. Note-tán hondilla hoilé, Amerikaye hoódde uranium bekkín hótom gorí féla foribó. Ínor bodolar mazé añára sirif hámla no goijjum dé. Amerikaye hoódde. Irane hoódde añára hótom no goijjum, añára hom goijjum dé. Yíanor bodolar mazé Amerika to sanction zedún block lagai dé asé, añára baade sile sódoi goi no, ín bekkín kúli dé. Toi báiyain, bilkul opposite. Bilkul opposite. Irane e proposal ibáre uranium ore hótom gorí féla 5 bosóror bútore sirif 1.5% rakí faribó hoiyóre ziyán hoór, yíanore Irane bilkul reject goijjé báiyain. Kintu Amerikaye hátiyar ainné thalai félar Iranor side ottú. Toi báiyain, ekkán beci dhoóñr taajjub hóbor báiyain, onorá report ziyán aiccé dekkór, zibá dekkór báiyain, ite óilde Reza Pahlavi. Ite óilde báiyain zibá Iranor revolution aibar agottú itar baf accíl, ite, itar fua báiyain ite. Ite ehón Europe Amerikar mazé táke. Toi itar torfóttu hoiyé dé Donald Trump ore hoódde, Iranor uore hámla gora deri no goijjó. Iranor uore hámla gora deri no goijjó. Báiyain, ehón itar hotá beci viral óiye bái mediar mazé, Iranor mediar mazé, ar hár ekkán mediar mazé. Iranor mazé hámla goitté mane deri no goijjó. Iranor zibá regime asé, íba mane íba fori zaibolla hañsé asé. Mani, fori zaibolla hañsé asé. Ehón zodi tuáñra hámla goró Iranor uore, etún mazé ehón Iranor regime zibá asé, íba fori zaibói goi, íba céc ói zaibói goi. En hoiyóre báiyain itar torfóttu Donald Trump ore tula ókkol der, military hámla goríbolla bóli Iranor uore. Toi báiyain, házir regime céc óibar babote Donald Trump ottu tuáñra media sual goijjó, onorá dekó dé video mazé yá. Eto video no video tai screenshot gorí report loi dé. Toi Donald Trump ottu hoóde hoóde aijja 47 bosór foijjonto óiye, zibá ki revolution aiccé dé Iranor mazé. Regime céc goríbolla añára 47 bosór fán hoóat así, kintu Iranor regime céc no ói, añára kucíc gorát así, añára fottíbar nakam óiyi. Añára ehón uranium or babote hotá hoiyí, hoiyí Donald Trump ottu hoiyé, bilkul sóiyi bái. Aijja 47 bosór foijjonto Amerikaye kucíc gorédde, thiañ hóssa gorédde, Sirif Iranor rejimoré céc gorí dibálla buliyóre Iranor mazé uggúa eén uggúa baccá bua gorá dibálla, zibá Amerika Israelor fúñdai gorí Arob decór dhoil. Éilla bicí kucíc gorí kintu nakam óiye, yián Donald Trump ottu nizor gale mainné báin. Añára hoóde aijja 47 bosór foijjonto kucíc gorí kintu añára nakam óiyi. Tóbe añára bekkúne miliyóre dua goijjúm de Amerika yíaye kucíc gorí kintu nakam óuk. Ham yiánor mazé nakam óuk, añára yiánolla dua goijjúm. Tóbe arekkán riport óilde Israelor babote báin házir óire. Israelor mani endilla uggúa senior military official or torfóttu hoiyé de, endilla news or mazé hoiyé de hondilla hoilé mani añára Irane becá becí zin hámla ókkol goríbou, íinolla buliyóre añára becá becí alok alok torika loiyóre añára mani torika ókkol banaiyí, íinottú basibálla ar añára hámla goríbálla buli Iranoré becá becí alok alok torika ókkol banaiyí, eén hoiyóre báin hoiyé. Tóbe báin házir Netanyahu tohón Israelot aigiyé goi, Donald Trump loi zibá mocora goijjé de asé báin, íbar mazé ekkán dhoóñr hotá hoiyé de ki hoilé Iranoré uggúa thaim diyé, mani etodin foijjonto, mac foijjonto, mac 2 mac foijjonto uggúa thaim diyé, 1 mac foijjonto thaim diyé, thaimor mazé nogoródde óile Iranor uore hámla gorí fare. Ekkán óite fare, yar agottú goillé fare, Donald Trump ore keéngori añára biccác zar, óite buzó né, óite munafek. Tóbe en hás gorí Donald Trump loi Netanyahu loi zibá Amerikar mazé endilla mocora goijjé miliyóre, yar mazé bóle báin arekkán hotá sobse dhoóñr óilde Iranor uore hámla goródde óile duní dec fúañti miliyóre hámla goríbou hoiyóre báin tará mocora goijjé. Foila tó Amerikaye goríbolla saigil, Israele goríbolla no sail. Ehón kintu Amerika Israel duní zone miliyóre hámla gorá foredde óile hámla goríbolla buli duní dece miliyóre mocora goijjé hoiyóre riport or mazé lok faa zai. Tóbe házir ekkán bicí sob dhoóñr hóbor Iran president or torfóttu hoiyé de, Masud Pezeshkian zibá asé íbar torfóttu hoiyé de. Mani íbar torfóttu mani elakar ziín dec ókkol asé ín bekkúne miliyóre ei mamala yíanoré añára mani fúañti miliyóre hól gorí félai fariyum en hoiyóre báin, hól gorí félai faittám, saittám buli en hoiyóre báin íbar torfóttu hoiyé. Tóbe házir elakar dec óile sairó tó Arob dec ziín Amerikar military base ziín Amerika de Israel fúñdai goré, ítararé miliyóre báin ei mamala yían hól honóttu óibo né, ítara yó tó saá de Iranor uore hámla ók. Tóbe házir ziín óibo kintu báin Iran ettefakor hotá hoó, kintu báin sairó tó Arob dec ókkol ziín asé ín báin Israel Amerika loi dus de, Iran loi no. Iran loi dus óite buli tarár base ókkol mazé eddin hátiyar ainto no óito. Iranor uore hámla goríbolla buli. Házir ziyán hoibo kintu ettefakolla buli hotá yíanor hoiyé de. Añára bekkún sairó tó miliyóre mamala yíanor hól gorí faittám. En hoiyóre báin zibá Iranor president asé íbar torfóttu hoiyé. Tóbe hás gorí Amerika Israel tó hámla no goré, hámla no goillé báin ehón Iranor sairó tó endilla terrorist ókkolore golai der Iranor bútore. Endilla decór bútore aró becá beci asé Israel Amerikalla jasusi gorédde. Tóbe házir Iranor riport mutabek endilla IRGC intelligence organization zibá asé íbar torfóttu hoiyé de añára endilla hoddúr gura group, terrorist group or ki goijjé añára mani hótom gorí félaiyí en hoiyóre báin ítarar torfóttu hoiyé. Uggúa terrorist group gura endilla Iranor northern, north east endilla elakattú mani hótom goijjí. En hoiyóre uggúa group gurare zibá Iranor bútore luksan goríbolla buli toiyari gorédde, endilla uggúa group hótom goijjí en hoiyóre hoiyé. Yar bade añára uggúa sóbi soiya, endilla uggúa jasus ore yó dóijje en hoiyóre hoiyé. Mosador, Israelor Mosad zibá jasus group agency asé, íballa jasus, endilla uggúa jasus Iranor torfóttu giraftar goijjé, kintu báin giraftar goillé ki óibo, becá beci jasus ókkol Iranor bútore asé, ziín Israel de Amerikalla hás gorí tiañ foicá lalsilla buli, lalsir zoriya tiañ foicá dedde yíanolla buli. Tóbe házir ekkán riport óilde Hezbollah group or official or torfóttu hoiyé riport ziyán dekór yíanor mazé mani Iranoré endilla Israel Amerika kiyólla dóngco goittó sar, kiyólla endilla hótom goittó sar en hoilé Iranoré. Tóbe házir Israel, Great Israel, Great Israel, mani Israelore Arob dec ókkol kobza gorí Great Israel banaibólla ziyán Amerika Israele kucíc gorédde asé, Arob decóre kobza goríyore, yíanoré báin oñsáidde sirif Iranor zoriya, yíanoré oñsá zadde. Ótolla buli Iranore zodi hótom gorí dile Israele zoldir sáte endilla Arob dec ókkolore kobza gorí Great Israel banai faribó. Muúntu Iran báin, Iran hótara ódde. Iran muúntu aiyé de yíanolla buli Great Israel banai no fare de en hoiyóre íbar torfóttu Hezbollah group or official or torfóttu hoiyé. Tóbe házir arekkán hóbor óilde Raciar torfóttu mani congratulation zanai, zibá 11 tarikka ki banai, manai, 47 bosór óiye de Iran revolution íbar kúci manai, íbar mazé congratulation zanai Iranore. Yar bade hoiyé de mani añára Iranor hár torika loi, hár dhákottún añára Iranor fúañti así, añára hár kiyamma sáñt dim, Iran óilde añárar partner en hoiyóre báin, Raciar partner en hoiyóre Raciar president or torfóttun hoiyé. Tóbe házir Caina Racia becá beci Iranor bout kessú modot gorér, kiyólla en hoilé Caina Racia ye no saá de hondilla, ítara ekkán support goré de, Caina Racia loi gom asé de endilla dec ókkol báin, Amerikar loi gom ói zagói de, zendilla Venezuela óiye, endilla ói zagói, ítara ye no saá. Caina Racia ye bilkul no saá, ítara Iranor becá beci modot gorér mozbut óibolla buli hoiyóre. Tóbe házir arekkán sóbi soiya onora riport Iranor zibá military monitor asé, íbar torfóttu jari goijjé de, BDB gura mikká. Tóbe házir Amerika ziyán Omanor dháke, Gulf of Omanor navy loi giyé de asé, Amerikar aircraft carrier onora asé, yíanore target gorí onora ítara uggúa BDB gorí ore hoiyé de mani, sai ki gorá za, mani ki óit fare. Sai ki óit fare en hoiyóre bani Iranor ze military monitor asé, íbar torfóttu uggwá video jari goijjé. Yían dóre target gorí onora só lal gorí de, yían dóla accíl, engori lal gorí target banai diyóre. Onora só US Navy ship Gulf of Oman, mane Oman, Omanor dháke hon yían ship asé. Ship hom sorry, aircraft carrier, yían de ship, ship de intu Omanore hoó de. Yían de aircraft carrier, bani onora só ekkán aircraft carrier or hoddin fighter jet asé, airport or bani gura. Diyan tiyan airport fán asé de, aircraft carrier ekkán. Tói házir iyóre Israel ziyólot mazé Folostin manúic ókkole beca beci zulum goré, ekkán diyan endilla report táki inor ka onora hoi. Tói házir onora só new war crime, en hoiyóre Hamas torfóttu condemn goijjé Israel Folostin manúic ókkole Israel ziyólot mazé zin abuse ókkol goré, zulum ókkol goré, inolla buli Hamase condemn goijjé. Bani házir onora gori dekó de neta ókkole sulla ikká muk diye zaiba na, dahá za de, ite Benjamir, ite beca beci Folostinor manúic ókkol asé, ziyóle no ma zai zai re. Ite beca beci, ite zuggwá neta ói bade, yo security minister ói bade, ite beca beci hótara hótara boyan ókkol der, ar zulum ókkol gorer, inolla buli condemn goijjé. Tói háwa diya ekkán report ziyan dekór bái, nale Israel IDF ókkol to officially elan goijjé de, kessú time age ya. Tói ítara torfóttu añára uggwá Hamas terrorist ore mari félaiyi. Kiyólla hoilé red line ot dhákair, añáralla buli hótara óibo fán lagiyé de, yíanolla buli uggwá Hamas mane manúicore añára mari félaiyi, en hoiyóre bani Israel torfóttu officially elan goijjé. Yellow line ot dháka aiccé de buli. Mane ziyón maribo marok, yellow line ot dháke nam diye, Hamasor nam diye matro furai giyé goi, matiya honikka nai. Matiya honikka nai, sobi, sobut magoiya honikka nai. Iba Hamas dilla sobut de, video video tuáñra hamla gorí mari féla, shoot gorí mari féla. Iba sobut de ha video video ken Hamas de. Illa sual gorí honikka nai. Maijje zihin gura fuok, maiya fuain ók. Israele mari bade hoibo de, iba Hamasor dháke lagiyé, yellow line ot dháka aiccé de, añáralla hótara óibo fán lagiyé, añára mari félai. Ar sual gorí honikka nai. Tói ekkán hóbor óilde X ziba asé Twitter, ibar mazé, ibaye Iranor dhoóñr official ókkol ar hás gorí foreign minister ónora ziba dekóra, ibar illa ar dhoóñr official ar news ókkol zin asé Iranor news media, Twitter ókkol asé news hóbor tulé de, inor bái uggwá blueprint asé, officially uggwá aile uggwá red mark illa uggwá ki de right de asé, onora kunottu saile dekiba. Ya ziyan hóbor saibe Iran Observer iyanor kunottu uggwá sobayen uggwá blue mark diye diya. Officially iri bani ibar loi félaiye bani Twitter e. Tói hás gorí Twitter ot to Israel America ye zen hoén sole do. Buzí na? Blueprint ibar loi félaile ken den hoile bani mane ibar uggwá officially se pasini har uggwá maincé honokkán jinis bani folana sóiyi niyan saibolla buli ibar ID sóiyi niyan sa. Ibar Twitter account sóiyi niyan sa. Tói bani account mazé zodi verification táke, account ibar sóiyi. Buzí na? Tói iya bani ehón añára to kintu buzone siniyum, kintu bani yar age zodi fottibar zodi blueprint dekí dile manúic uggwá, iba zodi blueprint no dekí dile lagibo de, iba to Iranor foreign minister or Twitter account no fán laiya. Iba to Iranor president or Twitter account no fán laiya, iba to blueprint accíl hailla fur udda mani ail mak iba dahá giyé, officially dahá giyé, ar zaga dahá no zar. Etun mazé iba to hono report aile ami biccác no laibo manúicot. Tói Twitter yo endilla goribolla buli ruwa ki hoiye blueprint loi félai, mane yián to anir onora ekkán jinis buzai saide Twitter, Facebook, YouTube, in bekkún óilde bái America asé. America zen ho, Israel zen ho, Twitter, Facebook, ehón TikTok ot do in goribo de. Bekkún ehón social media Israelor átot, Americar átot bái. America Israel zen ho en goribo de, ítara tiya hábai félaiye. Dhoóñr dhoóñr zin CEO ókkol asé social mediar, buzón bái, platform or zin CEO ókkol asé, inor bekkúnor tiya hábai hábai full gori diye Israel, Israel bec kom Israel hala comment goille do comment dóri félaibo. Onorar Facebook ot goijjó dile Facebook ot do ban gori félaibo, dinla beca beci lok faibo. Tói bái házir ekkán hóbor óilde Siriyar babote. Siriyar mazé ziba America Central Command asé, CENTCOM, ei military asé, ítarar torfóttu bái endilla 10 zagat foijjonto mane ISIS asé endilla 30cán zagar mazé 10 motto mane dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé, endilla 3 tarikóttu lóti mane 12 tarik foijjonto endilla hámla ókkol alok alok zagar mazé goijjé. Tói bái ei hámla goijjé de ISIS ziba asé, terrorist group, íbare target gorí hámla goijjé en gorí hoiyé, hoóre Siriyar mazé. Te hámla goijjé de ítarar hátiyar loi larasara gorí dinla dekónor zoriya America Central Command ziba asé, CENTCOM. Ani onorare yar age hoilam Middle East or mazé zedún military asé, íbar uggwá nam diye de America CENTCOM, group íbar gurar nam CENTCOM, Central Command. CENTCOM or torfóttu mane group íbar torfóttu hámla goijjé de Siriyar mazé ISIS or hélaf. Tói házir añí onorare Cina taluk gorí inore hoiyum bái, yar agottú onorare ekkán hotá hoiyum de, óilde America loi Iran loi hotá abar mongolbare cúru óibo en gorí hoiyum bái. Mongolbare America loi re Iran loi abar hotá hoó cúru óibo nuclear babote, deal or babote hotá hoó cúru óibo bái. Ere ekkán rajdánor nam diye ya, Binnan hoiyóre ekkán zagar nam diye, hon decor rajdán, hon decor zaga añí hoi no farim, onora saiyó saiba, añíyo saiyum abar. Ehón to somoi nai. Te en hoiyóre hoi Iranor foreign minister torfóttu hoiyé. Tói házir ere Cinar babote yián óilde, Cinar torfóttu warning diye de Americare keén hoilé. Tói mani warning diye de America ar mani Cinare Taiwanor hélaf nak golai no dibolla mana goijjé. Toi aijja Taiwan hoóde onora sinile sini faro, kessú siniba, kessú no sini faro. Taiwan hoóde Cainar añdháttú ekkán dhoóñr dhiya, ze ei dhiyar mazé beca beci manúic ókkol asé. Ei dhiya yían ítara decór, dhiya yíanore alok mani. Cainaye hoóde yían tuáñra alok no, tuáñra añárar decór, añárar decór bútore. Kintu Taiwanore alok dec hoiyóre UN e yó maner, te aijja Amerikaye maner, kintu Cainaye no mane. Cainaye Taiwanore alok dec no mane, yían añárar elaka engori hoó. Kintu báiyain, aijja Taiwanor mazé Amerikaye hátiyar ókkol beca beci Taiwanore bese, Taiwan loi beca beci gom. Hár ekkán mamalar mazé Cainar hélaf, Taiwane, Cainaye Taiwanor hélaf kessú goillé motor Amerika mati uçé, tolla bóli Cainaye hoódde Amerika mane Taiwanor mamalar mazé, mane añárar de Taiwanor, Cainar de Taiwanor mamalar mazé honókkan ailla Amerika nak golai no diyo engori, mane interfere no goijjó engori, endilla dhomki diye, warning diye Amerikare Cainaye. Toi aró hoiyé de, ar endilla zodi dedde óile, endilla Cainar de ar Amerikar mazé direct military uggúa ki ói zaibo, mane military hótora bari fare, military loire, Cainar military loi Amerikar military loi mane muúntu endilla military mamela hótora óit fare. Mane uggúa zongor uzu mane ki diye de, diyan diye de Cainaye hoódde. Endilla forba zodi endilla interfere goródde óile, añárar decór bútore mamalar mazé Cainaye hoódde. Endilla goródde óile mamela muúntu zaire hóraf óit fare, military action or mazé ait fare, engori báiyain Cainar torfóttu Amerikare warning diye, dhomki diye. Toi báiyain, hára hára buzáibolla sair, lam buzár goi toódde. Toi báiyain, aijja Cainar torfóttu báiyain elan goijjé de, Afrikar 53 nán foijjonto dec, zin mane endilla Caina loire códori gorí asé, diplomacy torika loi códori gorí asé. Toi báiyain, hás gorí dec íinolla bóli Cainar torfóttu hoódde añára tuáñrar tax zin loi de asé, ínore bilkúl mane no loiyum sar mottún. Mane Caina loire códori gorí dec ínottú báiyain Cainaye zodi tax no lodde óile ken óibo? Amerikaye uçé 30%, 25% dec ókkolor uore tax lagar. Cainaye zodi tax no lodde óile ken óibo? Engori báiyain, ze dece Amerikar loi taallukat goré, Amerikattú faida ókkol ó, e dec ókkole Amerikar loi taallukat no goré báiyain, Caina loi taallukat goríbo. Kiyólla hoilé, honókkan ciz báiyain ekkán dece zodi 30 tiya, 25 tiya zodi monga ki goródde óile, ó sar óito sadde óile, mesal Amerikaye, mesal Cainaye 100 tiyar mazé 100 tiya dedde óile báiyain, ekkán dece mal yíanore, Cainaye 100 tiya dedde yíanore ekkán dece báiyain 70 tiya di kina sadde óile honóttu dibo né báiyain? Bilkúl no dibo. Exactly onora bettát mesal di de. Te Amerikaye 70 tiya di sar, Cainaye báiyain ki gorér? Age Cainaye 70 tiya di loito de thaimor mazé Cainaye hoódde na. Zehetu Amerikaye báiyain 70 tiya dóri kiner, Cainaye hoódde na, tuáñra tuáñra 100 tiya dóri kinim de. Bettát buz di de báiyain onore. En hoiyóre báiyain Cainar torfóttu elan goijjé, mane Afrikar dec ókkolottu yá honókkan befaror mazé tax luwa no zaibo, en hoiyóre báiyain Cainar torfóttu elan goijjé, yíanor zoriya báiyain Amerikar ikká no saiyóre dec ókkole Cainar torfóttu zaire illa ki goríbo, mal saman ókkol goríbo. Toi báiyain hás gorí ore sirif Afrikar no, Europe Union ore báiyain hás gorí, ehón Europe or uore Amerikaye beca beci tariff ókkol lagaiyé, ziyánolla bóli ore ehón Europe, ze Europe e Amerikare sáñt dito báiyain, e Europe e Cainar loi zaire mile goi, yíanolla báiyain Cainar torfóttu Europe dec ókkolore hoiyé de, mane Europe dec ókkol loiyóre añára miliyóre hás goríbolla bóli, miliyóre códori wagera goríbolla bóli toiyar así, global, mane duniyar ze challenge ókkol asé, ínore mane ki goríbolla bóli, ínore samna goríbolla bóli toiyar así. Global challenge óile ki báiyain? Global challenge óile ó Donald Trump or torfóttu ze tariff ókkol lagar, tax ókkol lagar dec ókkolor uore báiyain fura duniyar mazé. Toi báiyain ín loiyóre samna gorí fara, mesal ottór Amerikaye fottíkkan decor uore tax lagai féla dóre, dec ín zodi Amerikar loi taallukat no gorí Cainar loi goré, etún mazé Amerikattú ki ói zagói foribó, komzur ói zagói foribó, ze tax ókkol lagar ín no laga foribó, mojbur ói zaibói, en gorí mane yían óile challenge. Amerikar mikká lamane yían óile challenge. Te yíanore hoódde global challenge loi tal ki gorí fán, añára fight gorí fari fán, mane ki gora foribó, añárattún endilla cúndor gorí sola foribó, mane miliyóre códori gora foribó, en gorí Cainar torfóttu Europe ore hoiyé. Toi hás gorí ore ín óilde Amerikalla fottíkkan mamela hótora. Kiyólla hoilé Amerikaye bilkúl no sa Cainar loi ore honókkan dec gom ók, Amerikar loi gom ók yían Amerikaye, yían Amerikaye sa, Amerikar loi gom ók yían sa de. Buijjó né? Tolla ehón dec ókkolottu moza aiyé de códori goitté Cainar loi ore, kiyólla Cainaye tax no lor. Amerikar loi ore códori goitté moza no aiyé dec ókkolottu, kiyólla Amerikaye tax barai félaiye, beca beci tax uore mikká barai diye, zinor zoriya mal besa no zar dec ókkolottu. Goddari gorér Amerikaye, zeén mone hoó endilla gorí ar decor mal códori loi, mal loi endilla gorér tolla. Toi aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, video ekka lamba ói giyé. Toi onora video share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment or modde hoi zaiba. Assalamu alaikum.